Ulang. Kalua lai ni tu, Pak. Eh, nomor satu. Tak pero ni nak. Hah? Nonton tu nak. Kama? Tampek Ipan. Hah? Tampek Ipan. Hah? Lo apo itu? Itu, Pak. Ya. Iya. Yo. Masuk. Itulah. Deh. Aneh lah. Iyo. Malapeh hadiah kambiang. Aku sudah ambil lumba kan. Belum, belum. Malam, Dik. Oh, yang bukan lama pasang. Lapiannya dah lakang dulu. Kalah tu lah. Kalah tu. Indak sadang elok, mano tu ndak bisa diupek lah, sayang tu dah lawak. Paneh ndak ado, ujan ndak ado, angin dingin indak, angin pun indak awak ni. Sadang elok, mah. Dari padunia dah berangkat. Mak dari Gunuang Medan dulu. Ka Sukonandi bajalan kaki je, jam 4.30 pagi, jam 4.30 pagi, pagi je. Ini lah bujur ni. Ini lah bujur, bang, dah contoh, bang. Nampak kan, ni kan. Nak pukul 8 dah, ya. Hari tibo di kandang tu ada tu. Macam tu macam yang ini. Tak bujur, eh? Au, au. Ah, ko bukik. Deh, babak. Oh, bro. Ai, aduh. Perebahan. Oh. Jawi ado.